¿Ya? Ahí está, ahora sí. Chicos, muy buenos días. Ay, bueno, uy, creo que solamente yo, Martín, ha tomado desayuno. Los demás niños no han tomado desayuno, chicos. Fuerte, fuerte. Buenos días, chicos. Muy bien. Cuando tengas muchas ganas de gritar. Canta, mira. Canta, ¿No han gritado mucho? Cuando tengas muchas ganas de gritar. Cuando tengas muchas ganas, no te quedes con las ganas, no te quedes con las ganas de gritar. Cuando tengas muchas ganas de saltar. A ver, quiero verlos saltando eso. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cuando tengas muchas ganas de saltar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cuando tengas muchas ganas, no te quedes con las ganas, no te quedes con las ganas de saltar. 1, 2, 3, 4, 5. Cuando tengas muchas ganas de bailar. Eso, ahí, moviendo los hombros. Hasta abajo, hasta abajo, hasta abajo, hasta abajo, arriba, arriba, hasta abajo, hasta abajo. Cuando tengas muchas ganas de bailar. Ahí, moviendo la cintura. Cuando tengas muchas ganas, no te quedes con las ganas, no te quedes con las ganas de bailar. Con los hombros. ¡Eso! ¿Sí? Ya hemos movido un poquito nuestro cuerpo, ¿no? Ya pueden sentarse, excelente. Y apagamos nuestros audios y para esto vamos a ver las reglas de nuestro... perdón, prendan sus audios, las reglas de nuestra clase virtual. ¿Cuáles son? Clase virtual. Somos puntuales, excelente. ¿Qué más? Excelente. Cómodo. Nos ubicamos en un espacio cómodo. Eso es incómodo. Escuchamos con atención a las mises. Muy bien. Luego. Mises. Mantenemos nuestro micrófono. Apagamos nuestro micrófono. Exacto. Aquí. Apagamos nuestro micrófono apagado. Levantamos la la mano cosa. para participar de la clase. Muy bien, excelente. Aquí. Evitamos comer durante la clase. Excelente. Aquí. Jugar o distraernos durante Evitamos jugar durante la clase. Muy bien. Y por último. Hacemos nuestro mejor trabajo. Excelente. Gracias, Sebastián y yo, Martín, que han sido los que más su vocecita he escuchado. Muy bien. A ver, chicos, el día de hoy vamos a empezar con una linda cancioncita que voy a ir poniendo acá en mi celular para que puedan escucharla. A ver, y acá también vamos a compartir, ¿ya? A ver, aquí está. Ya, hoy no sale. Ya salió. A ver, espérense, vamos a subir el volumen. ¿Nubeluz? ¡Sí, Nubeluz! Miss, esa canción, mi mamá ya la Canción. Muy bien, chicos, vamos a apagar el audio para que puedan escuchar. Esa no la conozco. No dejes que mueran las flores, ellas alegran nuestra vida. No, que no sufran los animales, porque nos hacen compañía. Sí, los árboles son tus amigos, son los pulmones de la vida. Sí, pues ellos limpian las ciudades de todo el humo que respiras. La naturaleza tiene cosas bellas que con tu esfuerzo las creó. No las destruyamos, que en el fondo tiene corazón. La naturaleza tiene maravillas que te las ofrece con amor. Esta es nuestra casa, si la cuidas vivirás mejor. La naturaleza.
nos hablaba la canción de la naturaleza, ¿no es cierto? Hemos hecho nosotros anteriormente y a días anteriores la creación, ¿no? Cuando Dios creó, que hizo el primer día, el segundo, el tercero, el cuarto, el quinto, el sexto y el séptimo, se puso a descansar por todo lo que nos había dado, ¿cierto? Ahora, miren aquí. A ver, vamos a sacar, aquí voy a acercarles. Miren, ¿qué vemos ahí? Vemos a dos niños que están jugando, ¿no? Con su pelotita, la niña quiere cazar mariposas, pero ¿en dónde están? Están con muchos árboles, florecitas, animalitos. Dime yo, Martín. Mira, Fabri, Dime yo, por favor. Martín. Uno de los otros días nos has mostrado ese dibujito. Ese también, claro, amor. ¿Por qué? Porque vamos a hablar acerca de la naturaleza, John Martín. El día de hoy vamos a hablar acerca de la naturaleza. A ver, dime, Yanayel. Que se están hablando de la naturaleza. Tú una vez nos dijiste que algunos niños, ¿Sí? como son algunos pequeños, pisan las plantas y molestan a la naturaleza. Sí, pues, amor, ¿no? Hay que cuidar nuestro planeta, el medio ambiente, todo lo que Diosito nos ha dado, ¿no es cierto, mami? Con todo nuestro cariño, con todo nuestro amor. A ver, chicos, vamos a ver. En nuestra naturaleza van a existir los seres vivos, vamos a ponerlos aquí, y los seres inertes, que significa los que no tienen vida. Vamos a poner para este lado de acá. A ver, entre los seres vivos podemos ver nosotros las plantas, los arbolitos. Aquí está el arbolito. ¿A quién más? A los niños, ¿no? Niños, niñas. Y luego también podemos ver a los animalitos. Todos los que tienen vida. Pero estos seres, para vivir, ¿qué cosa van a necesitar? Van a necesitar de el sol, de los rayos solares, ¿no? Vamos a ponerlo aquí. Vas a necesitar el sol. Muy bien. Esto de aquí lo vamos a poner más acá. Excelente. Van a necesitar del aire para poder respirar. ¡Qué rico! Van a necesitar también del aire estos seres vivos. Luego, ¿qué más van a necesitar? Van a necesitar del agua. Aquí está. Excelente. Y luego también van a necesitar de la tierra para poder sobrevivir. Miren, ve, acá están los 4 elementos. Lo que necesitan, vamos a bajar un poquitito o acercar mejor. Ahí está, creo que se ve mejor. Ahí está. Estos son los 4 elementos que van a necesitar los seres vivos. ¿Cómo voy a saber yo que el árbol es un ser vivo? ¿Por qué? Porque va a nacer de una semillita, va a ir creciendo, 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 se va a reproducir. O sea, van a haber más arbolitos, más plantitas, y luego, ¿qué les pasa? Se muere. Lo mismo le pasa a las personas, y lo mismo le pasa a los animalitos. Pero los seres inertes, los seres que no tienen vida, ¿será lo mismo? Vamos a ver. Miren, acá tenemos un color. El color es un ser inerte, un ser que no tiene vida. ¡Oh! ¡Un peine! Me cepillo, me peino. Un ratito, Dieguito, un ratito, mi amor. Ahí está un ser que no tiene vida. Tenemos también acá, miren, es una libretita. Uy, que tiene dibujitos. Que tampoco tiene
vida. ¿Y cómo sé yo si va a tener vida o no estos seres inertes? A ver, yo te pregunto o te digo, ¿un color nace? Sí nace. ¿De dónde, mi amor? Solo que eso nace de una planta, solo que me dijo mi mamá que todo lo de madera es de Claro, una plantita. excelente. De la madera, que la sacas del árbol, ¿no es cierto? Que el árbol sí es un ser vivo, pero el colorcito no, mi amor. El colorcito tú lo haces de la madera, pero ¿acaso lo pones el lápiz, ¿ah? No con lo que está hecho el lápiz. ¿Lo pones tú en una macetita para que crezca? No, ¿no es cierto? ¿El color va a reproducirse, va a tener hijitos? Tampoco. ¿El color va a morir en algún momento? Tampoco, ¿no es cierto? Lo mismo le pasa a nuestro peinecito que tenemos acá y a nuestra libretita. Entonces, las cosas que no nacen, ni crecen, ni se reproducen, son los seres inertes, los seres que no tienen vida. ¿Ya, chicos? Muy bien. Entonces, el día de hoy me voy a ver por ahí a preguntar, a ver, John Martín, ya que siempre está primerito en toda la clase. A ver, mi amor, John Martín, dime, mi amor, ¿tú tienes en tu casa algún ser vivo o un ser que no tiene vida, un ser inerte? A ver, coméntanos. ¿Y qué cosa es lo que tendrías? Seres vivos sí, y seres muertos también. Ya, a ver, un ser vivo que tengas en tu casa. Uno nomás tengo. ¿Uno nomás tienes? Mi hermanita. Ah, tu hermanita, tu mamá, tu papá, ¿no? Y tú también. Ustedes son seres vivos, mi amor. Y un ser inerte, algo que no tenga vida. Un ser muerto, bueno. ¿Dónde estás sentado? Estoy leyendo. Un librito, excelente. Muy bien, John Martín. Tu gorrita también que tienes del Capitán América, ¿no? Muy bien, John Martín. ¿Seguimos? Dime, mi amor, dime. Mi gorro fue hecho de manos. Ah, sí, hecho a mano, excelente. A crochet está hecho ese gorrito, ¿no? Muy bien, mi amor. A ver, Diego, coméntanos. ¿Tú tienes en tu casa algún ser vivo o ser que no tiene vida, un ser inerte? A ver. Solo nómbrame uno o dos. Mi papá y mi mamá y mi abuela. Y tu abuela. Esos son los seres vivos, ¿cierto? Y un ser que no tenga vida, un ser inerte. ¡El auto! ¡El auto de papá! ¡Excelente! ¡Muy bien! Ahora le pregunto a mi amiga Nayeli. A ver, Nayeli, cuéntame, Nayeli. Para los seres vivos, para estar vivos nosotros, crecer, reproducirnos y, bueno, lamentablemente después morir, necesitamos 4 elementos. Los tenemos acá. A ver, nómbrame uno nomás, mi amor. El helicóptero. Nómbrame uno, mi vida. ¿Te acuerdas? La niña. Lo que necesita el ser humano o los seres vivos para poder vivir. El solcito. El solcito, muy bien, excelente. Me has puesto triste por mis 4 plantitas. que de repente el día de hoy está triste porque no sale todavía, ¿no? Muy bien, Nayeli, gracias por No, no ha nacido, no sé cuándo, 2 no sé cuándo van a nacer, pero 2, tengo 4, pero 2 de ellas se han crecido un poquito más. Ah, ya, excelente. Estoy triste porque así se mueren.
Ya, vamos a preguntarle ahora a Amy, ¿ya? Amy, a ver, activa tu audio, mi amor. Excelente. Otro elemento más que necesite los seres vivos, mi amor, ya nos dijo el solcito, o los rayos solares, o la luz solar. ¿Cuál otro más necesitan los seres vivos, mi amor? Acá están, mira, a ver. El agua. Agua para poder vivir, ¿no? Nuestro cuerpito siempre pide agua. Por ejemplo, la Miss Estrellita, cuando se cansa, toma su agüita, ¿no es cierto? El cuerpo de por sí siempre te pide para poder hidratarse el agüita para poder sobrevivir. Muy bien, excelente, Amy. Vamos con Sebastián. A ver, Sebastián, nómbrame otro elemento. Toman agua. Ya, mi amor, gracias. Otro elemento que necesitemos para poder vivir. Tanto el animalito, las plantitas y las personas. Hemos hablado ya del solcito y del agua. ¿Qué otro elemento más, mi amor? Aire para respirar. ¿Mi amor? El aire para respirar. El aire para respirar, excelente. Muy bien, Sebastián. Ahora vamos con mi amiga Alice. A ver, Alice, ya nos dijeron el aire, el solcito, el agua. ¿Qué otro elemento más necesita los seres vivos? Necesitamos los seres vivos para poder estar dentro de la naturaleza. Mira. Te acerco la pantalla. El agua y la tierra. La tierra, excelente. Muy bien, Alice, muy bien. Gracias por tu participación, mi vida. Fabricio, a ver, Fabricio, cuéntame, mi amor. ¿Tú tienes algún ser vivo en tu casa? Cuéntanos, nómbranos un ser vivo que tengas en tu casa. Dile, hijo. ¿Qué tienes en la casa? Fabri, te estamos esperando. Un ser vivo nomás. ¿Qué tienes? Yo tengo plantas. ¡Tienes plantas! ¡Excelente! Muy bien, ese también es un ser vivo. Muy bien, y un ser inerte, un ser que no tiene vida, ¿cuál será? Mi escritorio. ¡El escritorio! ¡Perfecto, Fabricio! ¡Muy bien! Gracias. Es plantas. Claro. Muy bien, Fabricio. Gracias por tu participación. Amiga María Paz. A ver, activa tu audio, María Paz. Muy bien, Fabricio, ¿ah? A ver, María Paz, nómbranos tú también, mi amor, un ser vivo y un ser inerte que tengas dentro de tu casa. Tengo a mi planta, a mi familia y a mi perro. ¡Ay, tu perrito, tu mascota! ¡Excelente! Tu familia, tu papito, tu mamita, ¿no? La tía, la hermanita, tú, excelente, y tu perrito, porque ellos también cuentan, obviamente, son los animalitos, seres vivos. Muy bien, mi amor. Y ahora, un ser inerte, un ser que no tenga vida, mami. Globo Un globo, excelente, muy bien. y un spray. Un spray, también, muy bien, excelente, mi amor, muy bien, María Paz. Ahora trabajo con mi amiga Valentina. A ver, Valentina, activa tu audio, mi amor. Nayeli, baja esto. A ver, vamos a ayudarte. Excelente. A ver, Valentina, tú que vives en Jicamarca, ¿no? Un distrito que tiene mucha naturaleza, creo, ¿no? ¿Sí? Y que has tenido el sol, hoy día ha salido el sol radiante en tu casa, ¿no? ¿Sí? Sí. Muy bien. Cuéntanos, cada vez que tú sales a la puerta de tu casa, ¿qué puedes ver? Porque tienes un bonito paisaje, mi amor. ¿Qué puedes ver que sea un ser vivo? A ver, cuéntanos. Puedo ver a las casas de mis vecinos. ¿Ya? Puedo
Pero, a ver, una cosita, mi amor. Las casas que están hechas, así sea de madera, así sea de cemento, de quincha o de cualquier material, ¿esas son seres vivos o seres inertes que no tienen vida? Las casas. Que no tienen vida. No tienen vida, excelente, muy bien. Ahora, ¿qué más puedes ver? A ver, Valentín. Puedo ver el cerro. ¿Ya? El cerro. ¿qué ¿Y el más? cerro tendrá vida o no tendrá vida? No. No, no tiene, ¿no? Excelente. Pero sí ves de repente varias mascotas de tus vecinos, ¿no, mi amor? Sí. Sí, ¿no? Y Veo esos tienen... y yo tengo a mi perrita que su nombre es Nena ¿Ya? y ella sí tiene vida. Ella sí tiene vida, excelente. Muy bien, Valentina. Hay muchos perritos. Claro, hay varios perritos, yo me imagino. Y un gatito con coronavirus. ¿Qué le ha dado coronavirus al gatito? Sí. Ay, Aquí tengo en mi mesa 3 cosas que no tienen vida. Enséñanos, Valentina, por favor. Ilústranos. Un bote de plastilina Play-Doh. Muy bien, ¿qué más? Goma. Goma, ¿qué más? Desenredante. Ah, desenredante de cabello. Muy bien, gracias Valentina por todo el alcance que nos has dado. Muy bien, chicos, entonces ahora vamos a ver la tarea del día de hoy. ¿Qué será? ¿Qué me ha mandado a hacer la Miss Giselita? Ahí está. A ver, dice, realiza abolillado en los árboles. O sea, voy a hacer mis bolitas de papel crepé o papel seda, de repente tengo en mi casa, y los voy a pegar en los árboles. Luego utiliza témpera en la caída del agua. ¿Cuál es la caída del agua? Esta que está aquí. ¿Ya? Van a pintarlo con témpera. Pueden utilizar de repente un hisopo, de repente esponjita, lo que ustedes gusten, chicos, ¿sí? Vamos a bajar, ahí está. Solo es la caída del agua y el arbolito, ¿ya? Y los arbolitos, a ver. Dime, mi amor. Eso es una catarata. Eso es una catarata. Sí, es una catarata o caída de agua, a veces lo llamamos, mi amorcito. La Gracias. catarata te puedes ahogar, de verdad. Claro, porque el agua viene con fuerza, ¿no es cierto? Te puedes ahogar, eso es que te va a bajar. Ajá. Y en ese donde has visto ahí unas burbujas grandes, ahí es donde cae el agua bien rápido. No te podrás levantar para respirar, no podrás. Claro, lo que pasa es que el agua viene con mucha fuerza en la catarata, cae y... Miss, no te olvides que la pregunta del año nosotros Justo le iba a decir eso y nos estaba comentando nuestro amigo Yo Martín. A ver, Nayeli. Todos activen su audio, chicos, porque Nayeli va a hacer la pregunta. Nayeli, ponte bien tu vinchita. Miss, Perdón, Alice, dime. ¿el agua tiene vida? El agua tiene vida. A ver, pensemos, chicos. ¿El agua tiene vida? No. El agua nace, el agua crece, el agua se reproduce y el agua muere. El agua nos da vida. ¡Nos da vida! ¡Excelente! Es uno de los elementos principales que necesitan los seres vivos. Muy bien, Alice. Ahora sí, a ver, Nayeli, a la voz de 3. 1, 2 y 3. Escuchamos. Escuchamos, Nayeli. Valentina, Pero mejor yo lo digo mañana la pregunta del año y yo le doy a Liz. El lunes entonces lo haces. Dieguito, ¿me puedes ayudar, mi amor, a hacer la pregunta del año? Sí, excelente. A ver, 1, 2 y 3. A ver, mójatelo. Sí, Mira,
a cuidar todo lo que Dios nos ha dado, tanto los seres vivos como los seres inertes también, porque no tenga vida lo voy a estar tirando, ¿no? Porque son cosas que necesitamos. ¿Ya, chicos? Muy bien. Un beso. Buen fin de semana. Dime yo, Martín. Mauricio. Taller, ¿qué toca un día? Ay, por Dios, ¿qué les toca hoy día? Hoy día les toca conmigo, les toca inglés, les toca música y canto, y les toca gimnasia rítmica y también danzas típicas con la misma Estrellita. A bailar se ha dicho. Muy bien, chicos, ya nos estamos viendo. ¡Buen fin de semana! ¡Chao, chao! ¡Chao, Miss! ¡Nos vemos! Ya, bailar. Bye, bye.